ini pas pano mano paija pano ngi mano hai pano Tripura khai pas ingya pano ban thejak abo timbu soromui phai tongo abone example hunkai 47 simi tini jora hatani borok phaino jengoro microscopic minority ngo abo khai example sida sida soi mokol bai thangbaino jeng nugui mano bai himba 71 no asainai 19 tariko boseti bran chief minister tongkai taitam sanai obo khai tabuk ban no sebai de khangkai waisano ban bai waisen beglai bai jo to Tripura ni hapung hatai hasu bebak pungbai sung komori thangchinai ta o komormani yakni yokna nino jeng gobang ma lamrom naikha haibana lamabo jeng success nyang tini taising na kaisang notice ni kaisang ko bai media rok bai kok sawo tamni samani je slow poisoning atom bomb apply khai tongkha Modi sarkar abe slow truk khai jeng bo thali paiei jeng totally o Tripura ni Tripura sarok tai o singcharo Tripura jati ni tai nuglakha aboni bagai samung tangi tong Hatani borong tubui paise ore asol Indian nongno khai Tripura sarongno khai satogui pitogui ire khai rohori mane sekmai kimna nayu Hatani borong mane tomo Bangladesh ni tabuk tongnai rongno prai 2 koটি gana gini bong borok tongu phaibo tongu ang miawo khoroksa chrai an chrai na klayo ang bungke aparani ang kaisa jaga thangma jora ano sawo sar jinyango bodol pungui tongkha rajani ban phasing gang bono saikhanaga sinayangbo pungui tongkha inko santir bazar santipara phasing waksa kati phasing abo pumang nok pungui tongkha abo simia ang mokol bai thangnugui phaikya laljuri block ni gana gini damchora phasingo bong borok truk jaga dokhol khlaioi forest rock nai tongkha abo nugui tongmani yagulo tam chanai sin boro mukumi je tong da jot rajnoitik neta ro mukumi je tong toma kesakni toma kumuni dolni toma sim dolni toma mukumi je tong toma muntri sai tongnai ro boro mukum da tong ang belai wanabu khabo khamu bkhabo kiyoru kaisa kok non masing sinai nin bagin especially je tabuk je ruling khai dongnai sarkar borok je silsai tongo o je sirjesu amendment bill against kok sanai ro borok actually politics se thungi tongo tamni hinba north east to simia phatani borok phaijani rajasthan bo tongo je ayang pakistani borok phaijai borok tangi sanya north ke tangi san tong goro nor politics khlai tongo huni saja tomano nengta motore nai rajasthan phainai ro rajasthani se price 4-5 কোটি গানো আরো 1 লাখ ফাইতাম নাই ববা কো দুত তুই থপসারি रमा হাইছিবলে মানে দুত কমাইয়া চিনরলে ফাইমাং ফাইকাংকাই দুত ন তুই লুখলাইমাং সে লুখলাইকে দুত কমাই থানাই তুইও দুত কবাং লুখলাইকে দুদুং থানাই তাও পলিটিক্যাল থংনা তংবারো অর্থ পলিটিক্যাল থংনানি কগিয়া কারণ চিনি জাতি পুইলা জাতি উলো পার্টি জাতি তংখাইছে পার্টি তংনাই জাতি তংখাইছে habo tongnai o jati sikri ke bu habo tongine chana oro Tripura jati singora agi salsan nukha oro mukhang sinia mamang oro wak plung ang budoi 88 da 89 no phaiman oro kaisa missionary samnai oro sengkari maklangu uchar kologo mathang aro jatong buni mukhang sinia yang ti phaibo mukhang sinia yang chompok no ti phaibo mukhang sinia tomo mukhang sinia dofa bangpuru bang khai ning tangnai Nina identity le tam to tong ba tam political thang tong ba karon chung political thumang tini oro asik jora angkha ang wan sugu je political thungo thungni samani abo Afghanistan ni phakyang ka oro unko involving ya Tripura keno oro le surrounding Bangladesh ni jo to boro phaisok bayu boro Tripura khai corridor north east ni ang salsa 22 tariko मा सानाय तिनि नेदाव थांगा 2016 दलगतभाবে आरो कि ऑब्जेक्शन दका अब थांगा ताजलि एबं आनि बुंगा आवायिंखा
bo BJP thangka BJP rangna hro hain hro noi awai kha anga dino ekone ramadom ni buskang tai engko Ojoy Jabewal joto North East ni leader tong ebong Sarbananda Sanowal tong saikhnarka tangei chung IPF ti anga fro IPF ti tawa ago IPF ti braha IPF ti tongpro angsaga tangei chung chini bororok chung 16 lo upgradation san tamni bagai 1949 15 October Barode Hamaya gulo जों totally tabuk microscopic minority जों totally uprooted from our own land. This is why Chini Tiprasaro tabu upgradation chano statehood chano mana upgradation promotion chano जों Bharat bekangna naya जों hum che chano obotoi जों tini tamungka apro ang potrikabo apro manmakai 1,20 লক্ষ 16 তারিখ সেপ্টেম্বর 2014 যে বর্তমানে বাংলাদেশ দি হিন্দু বাঙালির ত্রিপুরা ফাইনা বাগৈ খাটুং খাজাজাক অর ফাই বরক পার্মানেন্টলি টংনা বাগৈ বরক টংথকজাক অর ফাইনা বাগৈ আ 1,20 লক্ষ ফাইকাংকাই আফুরনকক आंगा पत्रिকক आफुरो फाइगांकाय चिनि त्रिपुरा तो बरमुरा 18 मुरा लंगत्राय साकां जम्पुइतां जत पुं थानाय जोंखाय affected Assam will be affecting that alarming to us entire Northeast tini borok tini oro जों आबोनि बागैनो tini oro o neda हाइजागाव जों मा सावो जोंनो बानचिरना बागै BJP सरकार स्टेप नाना दरकार स्टेप नायाखै किन्तु जों सालसा ओ त्रिपुरानि त्रिपुरासा प्लास नर्थ इस्टनि जत बरक जों कमाय थांनाय जोंथ' खाथरि दङ तिन बरक नागालेण्ड इनार लाइन पारमिट दङ नै मिजोरामाव दङ नै अरुणाचल दङ नै इनार लाइन पारमिट सालसा सामुंनायां थानाय कारण दैतरि फाइखाय बान बायखाय बाननो केबो गासै मैयांनाय आउन बागैनो जों upgradation of present 60 masano अब कुनो एंटी इंडियन बिया एंटी बेंगलुरु बिया अब तो के सामना दी अच्छा नों ताबो किसा इंग्लिश बे कक सारा दे सारा भारत नो नों ताम हनै कक सानाय जमुनो पास इंगि थांके पास बुंमानो